See on Miina Härma gümnaasium. Miina Härma gümnaasiumis kasvab põlvkond, kes teeb maailma paremaks. Tänu koolimaja avaratele koridoridele ei teki koolis kunagi ummikuid ning koridoride seinad on kaetud õpilaste endi tehtud kunstiteoste ja projektidega. Igas koolimaja klassis on tahvel ja peale selle ka projektor või nutitahvel, millega õpilastel on võimalik enda tööd esitada või õpetajal klassile videomaterjali näidata. Algklassid on eraldatud samas koolimajas käivast gümnaasiumist, et luua lastele turvaline ja ühtne keskkond. Kooli raamatukogu on täis erinevaid teoseid ilukirjandusest teadmeteosteni. Raamatukogu pakub veel vahetunni veetmiseks erinevaid lauamänge ja vaikset kohta, kus oma koolitööd lõpetada. Koolis asuvad arvutiklassid annavad võimaluse õpilastel tutvuda internetimaailmaga ja seal hulgal õppida omajagu nii erinevate programmide kasutamisest kui ka robootikast. Kooli uued loodusainetele suunatud klassid on varustatud erinevate katsete jaoks vajalike esemetega ning lasevad noortel õppida ise proovides ja katsetades. Mõneks loodusaine klassiks on näiteks uhivad keemia ja bioloogia klassid. Kooli kehalise tunnid on aga hea vaheldus laborist katsetamisele. Koolimajas asub täissuuruses korvpalliplats, mida saab kasutada ka võrkpalli, saalihoki või jalgpalli mängimiseks. Kõrval asuvas peeglisaalis on võimalik noortel tantsida ja akrobaatikat harjutada. Koolimaja ees asub kunstmuruväljak, korvpalliplats ja välijõusaal. Talvel on õpilastel võimalus kooli poolt pakutud uiskudel uisutada ja julgematel ka jäähokit mängida. Peale õppimise saab koolis osaleda ka mitmes huviringis. Koolis toimuvate huvitegevuste hulka kuuluvad näiteks rahvatants, robootika ja kooris laulmine, tunnustatud koorijuhtide juhtimisel. Iga-aastane Karupargis toimuv tammeteate jooks annab kõikidele klassidele võimaluse end proovile panna. Peale selle toimub ka aasta vältel palju üritusi nii kooli aulas, kui ka kooli ees. Härma kooli õpilased on tänu ingliskeelsele õppekavale ja loodusteaduse tähtsusele saanutanud palju esikohti nii võistlustel Eestis kui Euroopas. Tere tulemast Miina Härma gümnaasiumi!